عسى ومرحبا بكم الناس الكل في l'initiative Media Loves Tech qui est une initiative qui vient aujourd'hui pour consolider en fait tout ce qui se passe dans notre écosystème là où il y a une grande place que les startups commencent à occuper, il y a beaucoup de gens qui commencent à entreprendre de plus en plus et il y a beaucoup d'opportunités dans tous les domaines aujourd'hui. C'est une initiative qui ouvre en fait le secteur des médias, les développeurs, les designers, pour innover là-dessus, sachant que c'est le domaine en fait qui a été toujours un domaine très influencé, on va dire, par la technologie ou une technologie abjective. Donc, اليوم كما كنتوا تشوفوا دونك في الباج نتاع ميديا لوف ستيك en fait منيره عملت برشا دي انترفيو avec des journalistes avec des personnes influentes في الميديا في تونس et ils partageaient en fait le même constat que ça bouge pas assez que لازم اكثر innovation لازم اكثر العباد تتحرك. En fait je veux dire que oui c'est pas vraiment la Silicon Valley mais il y a quand même des gens qui sont en train d'innover, il y a quand même des initiatives اللي تعملوا وخلينا نحكيو عليهم شويه خلينا نشوفوا شنو قاعد يصير. Bon, باش نبدا بTHD. Donc THD donc il y a beaucoup de choses qui se font depuis sa création. Donc THD c'est un des premiers médias spécialisés en technologie à Tunis depuis 2007. Coucou donc à Walid Nafeti. Donc THD, donc ils ont fait quelques projets innovants. Ils ont fait Streaming HD, qui était une plateforme en fait de diffusion en ligne des chaînes télé tunisiennes, où on peut trouver évidemment des chaînes télé, live, des trucs que les chaînes télé n'avaient pas à l'époque. C'était un projet que THD avait commencé. Il y avait beaucoup d'utilisateurs, il y avait beaucoup de gens liés à la plateforme. Il y avait vraiment 10 millions, surtout les Tunisiens à l'étranger. Et c'était très riche en termes d'insight, data sur le comportement de Tatouine Samra, à l'internet, ça avait vraiment beaucoup d'insight là-dessus. THD, ils ont commencé depuis 2016 en fait, les 2016-2017, les podcasts à la SoundCloud. Donc il y a évidemment, c'est un format innovant. C'est un format qui passe donc évidemment par la voix. L'arbitre il s'abonne sur la chaîne de THD à la SoundCloud où il y a beaucoup de podcasts avec différents sujets. Winiji ou Yahki évidemment à des sujets. J'avais vraiment la rubrique à tout ce qui est actualité et analyse. Il y a des rubriques beaucoup plus sympathiques qui vulgarisent plus la technologie. Il y a des rubriques à le gaming, il y a des rubriques à le mobile ou l'IoT avec des couvertures très spéciales pour les événements de Souloubala, notamment le Mobile World Campus. Donc, les voice podcasts, il y a aussi donc, les radios, les podcasts radio à radio. Donc, dans Startup Story, donc, qu'on a commencé à Arneol sur Jean FM. Ou Startup Story aussi, il y avait un format innovant à partir de Vivre l'image Arneol. Et c'était une compétition de start-up en fait. Un format radio-réalité où ils jouent les startups pour pitcher leurs idées dans un format où ils trouvent un ascenseur, des elevator pitch qui reste 30 secondes avec des effets sonores, avec en fait tout l'univers dans la rencontre avec investisseurs startup. C'était vraiment top. Le gagnant donc a reçu aussi un prix très important. Il y avait plus que 60 participants. Il y avait des startups de tous les stages de Cherkou. Ce qui est important, ce qui est à noter, c'est que Halina, en fait, la radio pour les startups, il y avait des startups qui ont gagné des clients. Il y avait des startups qui ont des investisseurs qui ont il y avait des startups qui et donc je pense que cette exposition aussi elle est très très importante, mais avec des formats qui ont l'entertainment qui innovent un peu là-dessus. باش حكيت برشا على تي اتش دي خلينا نتعداو نحكيو على انكفادا en fait qui fait partie en fait de RAT. Intifada aussi est un média très innovant في تونس. Ils étaient je pense les premiers à vraiment mettre en place les bonnes pratiques de data journalisme في تونس. Donc ils faisaient des enquêtes. Maintenant je me retrouve à citer les articles. Il y a un article qui a les écoles privées, les écoles publiques. Vraiment il y a des data, les me connaissent, je vois.
mais la façon avec laquelle le Hata a très vulgarisé, très explicative, avec des data visualization vraiment très claires, et ils ont vraiment des personnes très douées في les équipes نتاعهم في انتفاضة. Je pense que c'est un projet اللي لازم نشوفوه بالدي كي نحبوا نحكيو على l'innovation ولا les nouveaux médias في تونس. Donc انتفاضة c'est vraiment un exemple نتاع data journalisme ونتاع journaliste d'investigation في السين médiatique في تونس اللي برشا ينجموا يسانسبير منه. Il y a aussi un média, puisqu'on a fait Cogit, donc un petit coucou à eux aussi, c'est le Bourse en fait, coucou à toute l'équipe, en fait, Ismaïl, Félix, Omar et tout. Ils sont aussi dans, ils innovent sur beaucoup de formats, ils utilisent en fait les mobile vidéos, des vidéos قصار نتاع دقيقة نص اللي يلخصوا فيها l'actualité, ساعات كيحبوا يعملوا un zoom sur un événement, un chiffre en particulier, نلقاو معناتها des vidéos très instructives معناها على la news هذيك. Ils ont lancé aussi un chatbot pour ça, c'était un format donc innovant pour s'engager avec leur audience. Ils font aussi le data journalisme à leur façon parce que كيتابعوا مع الباج نتاعهم ديما تلقاو des data visualization اللي يوريو اللي فيهم حكايه. En fait, ils arrivent à faire du storytelling avec la data sur des sujets qui ne sont pas les plus intuitifs ou non pas les plus accessibles néanmoins. Les hommes à des sujets par l'économie ou l'aide publique ou le commerce international, c'est pas vraiment évident, mais وقت اللي يبداو هكا في شارع ومزيانين ومفسرين بالبدا العباد s'y intéressent واليوم البورصة vraiment ils ont des taux d'engagement très très importants في السيت نتاعهم. Ce qui est important aussi في البورصة c'est que c'est un média pure player digital, mais ils ont eu l'idée, où c'était vraiment un succès pour eux, de lancer leur magazine, ils n'ont fait les kiosques. Donc كل عام en fait يخرجوا فيها معناتها magazine papier اللي يعملوا فيه l'analyse rétrospective à l'année على شنو صار, des indicateurs boursiers avec des analyses et tout, et ça marche très bien. Donc voilà, en fait, c'est pas vraiment les seuls qui innovent, il y a beaucoup de monde qui innove, mais voilà quelques exemples en fait de gens qui sont en train de penser digital, qui sont en train de penser numérique, et ça donne des résultats et ça avance. Donc c'est vraiment trois players اللي نجموا نشوفوهم بالكدا pour s'inspirer pour ce hackathon, parce qu'il y a des choses qui se font. Et l'idée, c'est avec ce hackathon en fait, et cette initiative, c'est de pousser la barre encore plus haut et aller vraiment à plus de projets innovants pour multiplier ce genre d'initiative, multiplier les gens qui innovent dans le domaine des médias. Il y a aussi WebRadar en fait, WebRadar qui font en fait du big data sur les données publiques, مش كان les social networks هكاهو. Ils font du social listening, ils font du social media monitoring pour défendre le crisis management ou la hâte de campaign monitoring ou RILO. Et WebRadar, en fait, ils font beaucoup de media monitoring. Donc, نشوفوا عندهم معناها ceux qui partagent dans les médias, نجموا نتابعوا عندهم ce que les sites de médias قاعدين يبارتاجيو, c'est une sorte de la revue de presse en fait, un peu plus générale, plus exhaustive et plus data-centered. Donc c'est aussi un produit data science, il est vraiment centered على الميديا. اللي زاد نجمو نشوفو بالكدا كي نحبو نشوفو les applications تاع l'intelligence artificielle و data science في الدومين نتاع الميديا. Voilà pour en fait ce qui se passe في تونس شوية هكا. خلي توا ندخلوا أكثر في الموضوع, خلي نشوفو quelques exemples نتاع quand on innove في الميديا كيفاش نجمو نخمو, كيفاش قاعدين يخمو البارح, وإذا كان نحبو نبداو كيفاش نجمو نبداو. En fait, l'idée pour nous, elle est très simple en fait, pour ces sujets d'innovation au col. Je pense qu'on doit créer un effet genre de boule de neige. Plus on innove, plus nous faisons des choses innovantes, plus on a أكثر flexibilité ou أكثر imagination باش نشوفوا نجموا نخمموا مخير. Donc l'idée aujourd'hui, c'est de provoquer en fait votre curiosité pour que vous puissiez explorer les sujets اللي باش نحكيو عليهم. Ça va être quelques flashs, ça va être quelques exemples de gens légers pour disrupter un domaine pour apporter quelque chose de nouveau. Et l'idée, c'est de voir petit à petit comment ces idées de start-up fait le média naissent. Évidemment, on veut bien casser le mythe par j'ai c'est bon, j'ai eu l'idée, ça se passe pas comme ça. Quand on finit avec cette imagination, ça se passe pas vraiment comme ça. Peut-être que ça se passe comme ça pour d'autres écoles,
mais on a fait l'école, on va dire, Lean Startup Methodology. Vraiment, on pense que c'est un process itératif. C'est comme les chercheurs d'or, en fait. اللي يمشيو يلوجوا ما لقاوش لقاو يزيد يلوج شاف شويه اصفر مش ذهب نزيد نعاود نحفر. En fait, c'est ça l'idée, c'est qu'en ITER, you got an idea, ok, il y a ce côté romantique, fantaisiste في الحكايه هذيك, mais you should validate it, build it, measure it, learn from the measures اللي عملتهم, و iterate. Donc c'est ça vraiment l'idée اللي نحبوا on la pousse là-dessus في comment naissent les idées de start-up. Et donc évidemment, وقت اللي نقولوا comment naissent les idées de start-up, نحبوا ديما ناكلوا على حاجه مهمه ياسر, على خاطر حاجه تشوفوا فيها برشا, اللي برشا تشوفوا فيهم. Your solution is not my problem. ما عمرنا ما نخمموا في solution قبل ما نخمموا في البروبليم, خاطر on a toujours معناها كي نشوفوا دي ستارت-اب ولا دي بروجي تلقى عباد شي يخبيها معناتها السوليسيون اللي عملوا فيها, مي في الاخر توصل وتقول له j'ai l'impression que c'est une solution qui cherche un problème, je ne vois pas vraiment ce que tu veux faire, et ça crée en fait l'effet so what. Et alors, dans tout ça, et donc l'idée, c'est de se poser toujours la question, c'est quoi le problème et les باش نحلو. Et c'est aussi le cas dans le secteur des médias, il y a toujours un problème, c'est toujours une question de value proposition, ou plus value proposition تاعك اقوى, plus اللي باش تعملوا باش يكون عنده معنى اكثر. خلينا ندخلوا اكثر في الموضوع, خلينا نشوفوا les problèmes que ces startups في الميديا ont essayé de résoudre petit à petit. Mais avant tout, كي نحكيو ميديا, إذا كنا نسألكم نقول لكم شنو هي أكبر إنوفاسيون صارت في الميديا في ال 20 30 100 سنة اللي فاتوا, شنو تقولوا لي؟ أي حاجة شنو هي؟ الإنترنت. Oui, c'est l'Internet. Mais bon, c'est pas un business l'Internet. ما فماش واحد عنده الإنترنت اللي هو يدخل منها فلوس. دونك خلينا نمشيو اذا كان نحكيو ستارت اب ولا نحكيو في الدومين هذايا شنو هي اكبر انوفاسيون. En fait, c'est très simple, من غير ما نزيد نطول عليكم, c'est évidemment Facebook. Facebook, c'est vraiment plein dans le sujet des médias. Zuckerberg جاي قال لهم باش نعمل لكم لو personalized newspaper للناس الكل, وهذايا شنو عندنا اليوم. لاكوي نتاعي مش هو بيدو لاكوي نتاعك, مش هو بيدو لاكوي اللي تشوفوا. دونك حتى حد كل واحد عنده النيوز فيد نتاعو على خاطر il est géré en fonction des préférences نتاع كل واحد, des interactions مع كل واحد مع les contenus, et ça crée en fait les posts اللي يشوفهم في النيوز فيد نتاعو. دونك فيسبوك في الاخر وي سوشيال نتورك, وي يوزد في السوشيال ميديا والماركتينغ وفي الادز والادفرتايزنج تكنولوجي واللي تحب انت, ما في الاخر ce n'est qu'un média, ce n'est qu'un journal معناها très hyper personnalisé on va dire, et aussi évidemment في الاخر donc c'est la continuité نتاع الدراسه نتاع الراديو نتاع هالي ميديا هذوما الكل. دونك فيسبوك زاد خلينا نخمموا فيه comme vraiment un exemple d'innovation في الميديا qui نجموا pas. C'est pas l'idée aussi, ce n'est pas pour vous inciter à créer le énième réseaux sociaux de chiens ولا اللي غيروا معناها, parce qu'on en a vu beaucoup. Mais l'idée, on garde en tête que oui, dans le secteur des médias, il y a vraiment des choses très lucratives qui peuvent se faire. Et Facebook, on est l'exemple. خلينا نشوفوا donc قلنا لكم comment naissent les idées de start-up. خلينا نشوفوا quelques معناها principes clés, principes de base, اللي نجموا بهم ancrer des concepts sympathiques et des start-up qui peuvent vraiment évoluer بالكدا في السيكتور هذا نتاع الميديا. En fait, il y a le principe tout simple اللي هو désintégrer ولا to focus on something. That's a way to innovate في الميديا space. شو معناها؟ معناها le fait que tu te spécialises في une verticale باش تحكي كان على حاجه برك, على ان سوجي برك. كنا نحكيو عليهم لي زيكزامبل حتى في تونس. تي اش دي يحكي كان على التكنولوجيا, البورصه يحكي كان على l'économie والفينانس. Ça, c'est vraiment une innovation. Ça, vraiment, ça te permet d'avoir une proposition de valeur très forte, parce que l'armée dit un contenu de qualité, on va dire, des analyses poussées, fait un secteur où on a et donc c'est vraiment une piste. Voilà, il y a les médias sportifs, c'est de 100% sportif. Donc ce volet-là, il est un format très très intéressant, une façon d'innover, de faire de focus. Donc être super spécialisé, les médias spécialisés, c'est aussi la trend de Yuma et Joufa fait les médias. Il y a un autre volet de spécialisation, il n'y a pas juste en fait
de se spécialiser ما نحكيوش كان على الكونتوني نحكيو زاد على الفورما حكيو برشا في الفيديو على اي جي بلاس اللي تعرفوها دونك سي ان سول فورما يبارتاجيو ما تلقاهمش يبارتاجيو دي بوست ولا تصاور ولا غيره تلقاهم يبارتاجيو كان فيديوهات نتاع ماكسيموم دقيقه على الخبر دونك وقت اللي يبدا عندك ان سول فورما ماناش نحكي في برشا سوجيات مي ان سول فورما توجور دي فيديو فما زاد ان سيت اسمه 30 seconds اللي كله نيوز نتاع 30 secondes donc tu peux utiliser un seul format et ça peut en fait parce que ça résout un problème يقول لك انا ما نحبش نقرا ارتيكل نتاع باج ونص لو بروبليم كو تو ان تران دو ريزودر هذا ما عندوش وقت دونك اما ينجم يتفرج في فيديو دقيقه وعنده فيها المعلومات الكل وساعات تلقاها زاد الاناليز اللي فريمون ابروفوندي في السوجي هذا دونك فوالا اون ايدي كي نحبوا هكا نجموا نخموا avec la logique des integrate focus it could be a way to innovate في الدومين هذا. Il y a aussi le fait de simplifier un usage contraint. Donc هذايا المشكله انه اليوم باش انا نتبع شنو صار الكل باش غدوه في البيفات العشرة كي يبداو يحكيو ما يبداش فارقني انا نقولوا احنا الترام ما يبداش ما نعرفش شنو صاير نحب يكون عندي en fait الديلي ميديا دايجست نتاعي دونك il y a beaucoup d'applis qui proposent ceci et ils font l'agrégation de plusieurs sources معناها de news où يبعث لك vraiment les news les plus importantes et ça te permet évidemment باش ما تكونش ضايع فيها كي الناس تحكي في القهوه تاع العشرة شنو صار البارح اي بعد نجم حتى انت تبدا لا ديسكوسيون بيان كو انت ما قريت كان التيتر نتاع النيوز دونك يا شو فولي لا دو سامبليفي لي زوزاج كونتران كيف ترندنج نيوز سا بيرمي دو فير سا خاطر انت اذا كان ما جاش عندنا اليوم لي زوبسيون هذوما ندخل على تويتر نشوف شنو ترندنج ولا في فيسبوك ما نشوف شنو ترندنج ولا غيره رانا نلوجوا ونشوفوا شكون اكثر واحد بارتاجا ونشوفوا شكون اكثر واحد حكاو عليها c'est pas vraiment facile mais هكا des outils هذوما qui simplifient des usages contraints خاطر vraiment باش تطلع نيوز ترندنج ولا je vous laisse imaginer c'est vraiment un travail pas simple du tout qui se fait au niveau des moteurs de recherche ou غيره pour نطلعوا شنو هما les trending news évidemment aussi les breaking news اذا كان ما جاش فما بوش نوتيفيكيشن تجيني على التليفون تقول لي تيان هاو شنو قاعد صاير توا راني انا نحب ديما ما يفوتني شيء ديما انا نسكرولي في تويتر تاعي ها شنو صار ها شنو صار يبقى ça c'est aussi معناها une façon de simplifier un usage contraint et c'est des pistes qu'on peut utiliser pour innover. هذوما كيلكو هكا كيما نقولوا جايد لاينز كبار مي هات ندخلوا اكثر في لي سوجي اللي يحبوهم ان فيت العباد اللي جايين من الموند نتاع الديفلوبمون نتاع التكنولوجيا وهات نحكيو لي ترانز تكنيك لي ترانز ان تيرم دو تكنولوجي اللي اليوم ولاو فريمون مطلوبين برشا في الميديا ساشون بيان كو الميديا ديما يجربوا فيها التكنولوجيات الجدد هذه حاجه دونك ديما صاير بوتيتر فما دي تكنولوجي يجربوا في الميديا بعتيلي ما نجحوش ما كملوش mais peut-être ديما خلينا en mise c'est ça en fait le mindset d'innovation c'est high risk high gain sinon احنا قاعدين نعملوا البابي mais bon تعرفوا لي برشا لي جورنو ساكروا لي فيرسيون بابي نتاعهم قبل ما ندخلوا ايفيدامون باش نحكيو تراند مي خلي نفهموا حاجه قبل ما نبداو نحكيو في تراند خاطر اشاك فوا باش نحاولوا نشوفوا كل انوفاسيون السباس فين بالضبط خلي نفهموا في الميديا اون فيت لي اكسبير اون فيت ديما يقسموها على شين دو فالور نتاعها وين لا فالور سكري في الميديا يقسموها ديما على ثلاثه حاجات دونك 1 il y a la création c'est évident 2 il y a l'édition peut-être c'est la moins évidente dans une façon à builder 3 c'est la distribution ça c'est clair la distribution اللي هي التلفاز الويدن لي سيت ويب لي زابلي موبيل اي حاجه اللي تصير فيها معناتها طريقه نقولوا احنا النشر دونك لي كرياسيون واضحه لو ستوري تيلر اللي باش يكتب اللي باش يخرج معلومه اللي باش يعمل اناليز اللي باش يعمل انكيت الديفيزيون كيما قلنا زاده واضحه ليديسيون سي انكور ا كلاريفي خلينا نفهموا شنو هي ليديسيون خلينا نفهموا اليوم وين ماشيه ليديسيون خاطر اليوم l'idée c'est que il y a vraiment beaucoup de choses à faire et une grosse partie نتاع les innovations اللي قاعدين صايرين اليوم تاع في السيكتور تاع الميديا يجيو في البارتي هذه من chaîne de valeur اللي هي la partie édition هاد نفهمها donc الايديتينغ هذايا ولا الكوريشن en fait ce n'est être إذا كان نحبوا une définition هكا مزيان ولا كل شيء تقول curation is using acts of selection and arrangement to add value. Donc c'est très important أنه فما une valeur qui se crée à la fin معناتها مش نعمل في l'éditing خاطر نعمل في l'éditing mais j'imagine نجموا نتفاهموها في فيلم c'est la partie montage ولا في émission télé c'est la partie montage ما يخليهاش الكل
يخليه باش يظهر بارتي يعمل كونتراست على بارتي. سي تري امبورتون انه هالسلكشن وهالارينجمنت هذايا انه في الاخر هو كي با اجوتي بوكو فالور. مانيش نحكي جوست على المونتاج لهنا، مي خلينا نزيدوا نفهموها اكثر. على خاطر فينالمون كوريشن معناها اذا كان فما بروبليم اللي قاعده تحل فيه اللي هي it helps with saving time, sparing as anxiety, creating contrast, providing context, et surtout overcoming l'information overload اللي ديما نحكيو عليه. اليوم vous êtes exposé à votre téléphone, les statistiques, bon, on va pas s'attarder là-dessus, mais برشا وقت نقضيو في التليفون ولينا نحسبوا قداش نعطيو من دقيقة في الساعة على فيسبوك. ما عادش نحكيو على قد ساعة ولا ساعتين في النهار، سنة بلو aucun sens. اليوم نحكيو على دي موين مونديال نتاع في كل ساعة نعطيو في au moins 10 دقائق في السمارت فون تاعنا. Donc c'est vraiment énorme. Donc vous imaginez l'overload de l'information اللي يجينا كل يوم. يعني le nombre d'articles de presse اللي يجوا قدامنا، le nombre de statuts اللي بارتاجيو أصحابنا. C'est juste énorme. Donc vraiment il y a vraiment un overload de information اللي هو finalement ما هو صاير إلا على خاطر عندنا هالحاجة اللي محلية هذه اللي هي الانترنت. اللي خاطر انترنت في الآخر c'est vraiment une explosion of data d'information. والدنسيتي نتاع الكونكشنز اللي فيها والسبيد نتاعها هي اللي تفرض علينا انه ديما يا سيت ايفور ديتيدينغ اللي ديما نستناو. علاش؟ على خاطر انا اليوم توا حليت ان ارتيكل اللي يحكي على الالبوم الاخراني مثلا تاع ايمينيم، كي باش نحلو باش نلقى بوكو دو ريفيرونس مثلا بوكو دوتر رابور اللي ايمينيم يكلاشي فيهم في الاغنيه تاعو. اي دونك باش نمشي نقرا على الاخرين ولا باش نمشي نسمع الاغنيه نتاع الاخرين. Et donc ces connexions là يخلوني انه ديما je suis en mode consommation، يخلوني انه ديما je cherche plus. évidemment الحمد لله توا الانترنت ولات اسرع من قبل ويخليني ديما معناتها very demanding انه ديما باش نزيد نلوج. Et donc vous voyez comment في الميديا ولا في النيوز ولا quand je consomme une news مانيش باش نوقف في النيوز الاولانيه كهو، ديما فما le fait de chercher plus et c'est ça le plus important. هذا اللي يخلينا نفهموا اللي في الاخر هذايا الترافاي نتاع الكوريشن هذايا هو لو ترافاي كون في توس. انا تو كي نحكي لكم في الحكايات هذوما الكل جي في بوكو ديتيتينغ على اللي كنت باش نحكي. برشا حاجات باش نحكيهم، مي ايفيدامون اخترت حاجات انت كي باش تعمل ان رابور ولا باش تكتب ان بابي ولا حتى باش تحكي حكايه صاحبك باش تختار حكايات اللي باش تحطهم. دونك وي ار اول اديتورز على فا معناها سي بور سامبليفي قلنا في لي تخوا شوز. جو بونس كو لا ça devient un peu plus clair. We are all editors معناها في الآخر. mais في الانترنت ولا في النيوز we are all editors on va dire de masse. معناها كي باش نخرج ارتيكل باش نخرجوا الاودينس تاعي الكل، sachant que الاودينس تاعي الكل مش كلهم كيف ومش كلهم انتريسي بنفس الحاجه. دونك جو بونس في الوقت اللي يجي مارك زوكربيرغ اللي يقول فيه احنا توا نحبوا نعملوا نيوز بيبر بيرسوناليزي لكل واحد، ما عندها حتى معنى اذا كان انا ميديا نخرج ارتيكل اللي باش يقراوه 100,000 في اليوم، 100,000 ماهمش كل كيف. اي دونك اجوردي لو تراند هذا اللي نحكيو عليه هو الهايبر بيرسوناليزيشن اللي هو الوان تو وان ريكومنديشن. دونك فريمون كي باش نكتب ارتيكل ولا باش نخرج نيوز اللي باش نكتبوا لك انت مش هو بيدو اللي باش نكتبوا لك انت. سي فريمون اجوردي تراند انه مش كل واحد، مش الناس الكل تشوف نفس الحاجه، كل واحد عنده لي زانتيغي نتاعو، كل واحد عنده شنو يلوج. Et donc, c'est ça en fait l'intérêt de la curation ou de l'editing qui se passe à ce niveau de la chaîne de valeur. Donc, c'est un train très important اللي خلينا نخمو فيه بالكدا كيفاش on va soumettre les idées تاعنا في الهاكاثون هذايا. خليهم قدامنا على خاطر سي فريمون ان دي غرو تشالنج اليوم نتاع لي ميديا، انه هاللي زوديونس انه كل واحد فينا اللي يحب سبوتيفاي يلقى الموسيقى اللي هي تحب اللي هو يحبها. كل جمعه سبوتيفاي تبعث لك بلاي ليست حسب انت شنو سمعت، فريمون اغنيه ليك انت. Tu vois ولينا مدلين برشا في الانترنت في فيسبوك تلقى كان الحاجات اللي تعرف، في انستغرام تلقى كان الحاجات اللي انت انترجيت معها قبل واللي تعرف. دونك فريمون لو كونسوماتور ولا متسنس بالليل خلينا نقولوا انه الناس كل انه لي زاب هذوما الكل فاهمينه يعرفوا شنو يحبوا يعطيوه شنو هو يلوج. Et donc aujourd'hui les médias, s'il y a une guerre à mener, c'est vraiment la guerre vers l'hyper-personnalisation, vers donner un contenu de qualité pour la personne cible, sachant bien qu'on n'est pas tous pareils. Donc هذا الترند الثاني اللي حبيت احطهم مع بعضهم في فويس واي اي باش نحكيو على الاي اي برشا. ايفيدامون بربي وقفوني خاطر كي ندخل فيه السجل هذاك ما عادش نخرج.
مي في الفويس اليوم الفويس قاعده ترجع بالكدا معناها كوم توندونس في السيكتور نتاع الميديا قاعده ترجع اترافير لي بودكاست. دونك نشوف ياسر مغروم بالبودكاست ديما البارتاج شنو هما لي بودكاست تسمع فيهم. Et aujourd'hui, c'est un format très innovant, donc il y a vraiment beaucoup de monde qui s'investissent في les podcasts. C'est un exemple en fait de podcast et des Learning Cultures في دبي. En fait, ils font des podcasts على MENA region والموند arabe en même temps ويبثوا donc في أمريكا وفي لندن وكل ما شابه. هم يبثوا على الانترنت mais أكثرية العباد اللي يتابعوهم في أمريكا وفي لندن. C'est un format très innovant. يعملوا برشا ستوري تيلينغ برشا خدمه دونك يخرجوا ان فيت ايبيزود كل شهر vous imaginez معناها قداش يخدموا باش يخرجوا هكا ليبيزود mais c'est des épisodes vraiment très intéressants et très innovants en fait en termes de format et c'est vraiment un exemple نتاع فيلم جديد من الفويس هذايا هو الترند اليوم الجديد العباد الكل تسمع en fait ما عندهاش وقت ايفيدامون باش تشوف مثلا يبدا يسوق يحط بودكاست في الكهرباء كيبدا يخدم يحطوا برشا عباد en fait بودكاست يسمعوه. C'est aussi important c'est كي باش تخمم في الفورما نتاع النوفو ميديا هذا اللي تعمل وقتاش العبد باش يستعملوا خاطر ايفيدامون مش نفس النيوز اللي نقراوها 8 تاع الصباح في اثناء الخدمه ولا في الترونسبور مش هي بيدها اللي باش نقراوها بعد الفطور مش هي بيدها اللي باش نقراوها في الليل. ايفيدامون يا توجور لا ديفيرونس نتاع لي فورما اللي باش نحطوهم. نزيدوا ندخلوا اكثر في الموضوع هذا دونك فويس اي اي مع بعضهم شنو تعطي لي سمارت ان فيت لي سمارت ديفايس اللي نشوفوا فيهم اليوم في قاعدين يكتسحوا في الديار دونك لي جوجل هوم لي اليكسا لي ديفايس هذوما الكل اللي قاعدين دو بلوز ان بلوس العباد يشريو فيهم ويستعملوا فيهم. سي اوجوردي ان معناها كانال اللي ما عادش نحكيو برشا ان فيت على الموبايل ابس وغيره ولا نحكيو برشا على السمارت هوم ديفايسز هذوما اللي نجموا يكونوا très utiles pour les futures innovations في الدومين هذا. مثلا en fait il y a une étude qui est très importante لهنا نحبكم تشوفوها. C'est une étude عملاها نتاع يسألوا en fait donc هنا قبل ما يسألوا donc le volume نتاع les applications اللي موجودين في الاليكسا هوم وفي جوجل هوم. en fait c'est les engins اللي يتحطوا وتحكي معاهم ويجاوبوك وتقول له كي جوجل يبدا يحكي معاك شنو الطقس ويجاوبك سي فورما لا. دونك فما برشا دي زاب نيوز كيما قاعدين نشوفوا في الغراف هذايا اي دونك كي نشوفوا اللي لي نيوز اون توجور معناها سيت بارتي امبورطونت من اي موان تكنولوجيك جديد. جو بونس كو سي اوسي ان بون سيني وحاجه لازم نخمموا فيها بالكدا واحنا نخمموا في الانوفاسيون كون با سوميتر للميديا لوبستيك. هذه الحاجه لا بلوز امبورطونت اللي حبيت نحكي عليها. انا كي يسالوا العباد واي دو يو لايك معناها علاش معناها شنو اكثر حاجه تعجبك في الديفايس اللي قاعد تستعمل فيه. فالعباد يقول لك سي فريمون سي دوفيان تري فاسيل باش نعرف لي نيوز معناها ترافير سي ديفايس قاعد في الدار قاعد دوبا قام صباح يسالوا يقولوا معناها شنو هما النيوز توداي في الدومين هذاك في السبور ولا في الايكونومي ولا تاعو والاخر يبدا يعطيه في daily news digest بالفوا. Et je pense que c'est des choses très intéressantes et dont les usages peuvent vraiment monter بالدبليو. Ça commence à monter البارح et je pense que c'est l'une des choses اللي نجموا نركزوا معاها بالبدا اذا كان on veut innover là-dessus. Donc في الداتا غادي نكملوا به. حكينا برشا على فيك نيوز هذايا en fait c'est constitué باللي اسمه تريد وورثي اللي يكري une communauté يزرع ما تقبل نابلي الفيك نيوز. Donc mais هذا en fait شنو يعملوا en fait c'est une communauté نتاع عباد اللي تفد من الفيك نيوز évidemment mais فيها زاد دي جورناليست وكل اللي كل نيوز تهبط يهبطوها وهما يفتيو عليها اسكو لا فيراسيتي نتاعها صحيحه ولا غلطه ولا غيره. et donc تبدا تقرا تبدا تلقى هذايا 100% صحيحه هذايا راه شاكين فيها et ça permet معناها de créer cet effet en fait de validation par des experts باش تعرف باش تقرا هذا النيوز هنايا تعرف اذا كان 100% راهي بالرسمي ماهيش فيك نيوز. C'est une forme d'innovation là-dessus qui repose en fait sur du collaborative, c'est les médias 2.0, etc. نرجعوا اكثر حاجات بلو بوسي في الداتا ونحكيو هنا على narrative science. En fait c'est très utile pour toutes les applications تاع data journalism. Et donc لهنا l'idée ولا narrative science اللي تحطوا
دي دوني وهو ينجم يخرج لك ان ارتيكل من غاديكا ينجم يطلع لك معناها اناليز اكسبلوراتوار ستاتستيك تري رابيدمون يخرج لك يقول لك هاو البيك فيل وحده en fait le programme il peut voilà il peut faire un narratif qui décrit data اللي عندك c'est très utilisé معناها pour en fait حتى في وين بخرجوا في des informations en vitesse كبيره برشا لكن نحسبوا في سبور كوب دو موند كل نهار في الماتش عندك بوكو دو ستات اللي تخرج تحط له داتا ديريكت يخرج لك معناتها ريبورت ترى ها كريستيانو قداش عمل من شوط فعم بترجع تريسي معناها بالستات هذوم هوب يخرج الارتيكل والعباد تقراه ou c'est pas vraiment un journaliste qui l'a écrit mais c'est plutôt un programme AI. Ça c'est aussi des innovations là qui peuvent nous inspirer في نفس الدومين هذايا فما donc كيف هذا natural language generator. إذا كان حابوا ندخلوا أكثر في الموضوع نتاع لي ميديا ولي جورناليست والنيوز إذا كان حابوا نكبروا أكثر لا شين دو فالور وكما كنا نحكيو زاد في ميديا لوف ستيك il y a aussi un volet qui valorise على الآخر en fait la partie monétisation et business model نتاع les applications les nouveaux médias. Il y a vraiment un aspect très important إذا كان نحبوا نحكيو على public relations على comment organiser cette relation en fait اليوم بين le monde des médias ou les entreprises. Aujourd'hui, ça se fait de façon, en fait, c'est des agences, c'est pas vraiment très digitalisé. Il y a aussi des gens, les dates de domaine aidé, qui commencent à le discuter en établissant des plateformes ou une école, de mise en relation entre les gens qui veulent faire du RP et les journalistes. Qui va في data journalisme aussi, il y a vraiment beaucoup de sites, beaucoup de références. C'est un site dans l'idée, dans la proposition de valeur, c'est tout simplement pour les data journalistes, puisque كل نهار en fait يصير data breach, كل نهار تخرج data set جديد اللي نجم يخرجوا منه des articles وحكايات وكل، c'est pas évident to keep track نتاع اللي صاير هذا الكل. Donc ce site là en fait خلص subscription en tant que data journaliste وكل ما فما data set جديد اللي نجم تدخل عليه وتعمل la recherche تاعك تجيك une notification, c'est vraiment حاجة très utile pour les data journalists. حكينا عليه قبيله شويه mais aussi en fait هذا site Trendalizer en fait il offre vraiment une proposition de valeur très claire وقت اللي تدخلوا باش تلقاو the trending news في كل بلاصه في العالم tu peux affiner tes recherches. C'est aussi un truc très important العباد نقعدوا نسافر انا ماشي لبلاصه نحب نعرف شنو هما trending news على الاقل نحب نشوف الحديث في المطار ولا في الصف. Ça serait aussi une façon très intéressante de le faire. نرجعوا نحكيو شويه على المونيتيزاسيون très rapidement. Donc فما دي زيتود يقول لك اليوم معناتها المونيتيزاسيون تاع لي ميديا ولات صعيبه برشا en fait. خاطر الناس الكل تعمل على الادفرتايزنج n'est pas toujours le modèle le plus rentable. En fait ولات كيما نكته في لي ستارت اب واحد تقول له يبدا ما عندوش بيزنس موديل تقول له شنو البيزنس موديل تاعك يقول لك اس. Et donc تقوم تضحكوا زوز خاطر en fait on sait très bien que ça ne marche pas aussi bien que ça. ان شاء الله في الميديا لوف ستيك مش برشا يقولوا البيزنس موديل تاعنا ادز. Et donc لهنا il y a vraiment une façon اللي برشا دي ميديا قاعدين يعملوا فيها. انا نشوفوا فيها في فرنسا في امريكا في لانجلتير وغيره. انا نقول لك راهو لي ليكتور يخلصوا pour des articles de qualité. يخلصوا pour du contenu en fait يبدا restricted only للعباد اللي تخلص. نشوفوها في برشا دي ميديا حتى فرنسيس ما نشوفوهم لو موند فوالا نشوفوها برشا نشوفوها زاد في لي ميديا بلوس سبيسياليزي هارفارد بزنس ريفيو فوربس وغيره تلقى دي كونتوني كلهم كيما تخلص. لهنا ان فيت بور امبليمونتي الفيتشر هذه اللي وراها معناتها فما خدمه تكنيك يعني الارتيكل هذاك تشوفها الكاشي وباش تدخل بون مش اسمعنا ديفلوبرز يقولوا لي حكايه فارغه اذا كان اون فو معناتها ميك ات برودكتايزبل وتولي سهله وما نقعدش كل مره نعيط ديفلوبر باش نرد الارتيكل هذايا مسكر. Il y a vraiment une idée de développer une solution dessus et c'est ce que ça fait. هذه ستارت اب اسمها بول avec 3 O ستارت اب فرنساويه qui offre en fait cette façon en fait il part voilà d'un problème. سير على الاخر اللي يقول لك 95% من العبيد اللي يلقاو في ارتيكل خلص باش تقراه يخرجوا. سي لو كا برشا عملناها باش نحلوا الارتيكل نلقاو فلوس نخرجوا. دونك 95% ça nous choque pas mais الستات اللي تخوف اللي يقول لك 60% ما عادش يرجعوا جمله الميديا هذيك. Et donc c'est là où les médias doivent réfléchir vraiment à mettre ça de façon plus intelligente et c'est ce que l'outil هذايا نتاع بول
permet de faire, en fait, il permet de faire quel widget اللي نشوفوهم هذو comme تاع يخليك تقرا بعد الانستغرام يقول لك توا خلص en fait ça permet انه ما تفجعش اليوتيليزاتور من المره الاولى اجا خلص ليه خليه يقرا كيرجع مره ثانيه مره ثالثه وقتها tu peux معناتها تبليغ ta stratégie avec beaucoup d'A/B testing évidemment mais ما تفجعش اليوتيليزاتور on va dire من البروميير خاطر كان نعملوها على فاصون الناس الكل كيف نسكروا ايفيدامون الناس الكل باش تفجع دونك لهنا ليدي لا سوليوشن انه عند لي ادمينستراتور نتاع السيت عندهم دي فاسون انه بلو انتيليجونت دو ميتر لي ويدجيت هذوما نتاع وقتاش نقولوا خلص وقتاش نقولوا ما تخلصش افيك دو اي بي تيستينغ في السي ام اس نتاعو دونك سي اوسي اون بيست معناها تري امبورطونت بور لي جون كي جير دي ميديا قريب نكملوا يا اوسي des toujours معناها في السبيس هذايا نتاع des solutions pour les journalistes, il y a aussi des graffiti. Ils font un truc vraiment très sympathique, ils se disent vouloir être Instagram dans les charts, dans les data graphs, sont d'autres des graphes data, et les journalistes pour faire leurs analyses, alimenter leurs articles avec des graphes comme ça. Donc très rapidement quelques trends معناها اخرين اليوم اللي قاعدين نشوفوا فيهم بالكدا. Il y a évidemment le mobile vidéo حكاو عليها برشا العباد. Il y a des outils اليوم qui te permettent très facilement من غير ما تجيب معناها واحد باش يعمل لك على ادوب بريمير وتقعد الريندرينغ تاعها تقعد نهارين وتبلوك البيسي وغيره. Il y a des solutions اليوم très rapidement تحط التكست تاعك تصور تاك تاك تخرج لا فيديو très adapté للريزو سوسيو. منهم des exemples هذوما. Et aussi il y a une piste اللي تحبوا تشوفوا برشا دي سوليسيون ان شاء الله في ميديا لاب ستيك اللي هي الفيرتشوال رياليتي وين اليوم يا بوكو دو ميديا كي سي ميت شفنا معناها عملوا في الانتخابات نتاع فرنسا شفنا في الكوب دو موند زاد برشا اللي عملوا حاجات هكايا سي فريمون دو نوفو فورما دو نوفيل تكنولوجي اللي كي سون ادابتي للونيفير نتاع الميديا جيسبر كو برشا حكايات حاولنا نشدير منهم هكا شويه افكار mais l'idée c'est vraiment d'explorer de voir voici ce que font les gens voici ce qui se fait في السيكتور تاع الميديا ما بقى لي كنقول لكم bon courage et à très bientôt merci